Оппа! Үтүө сарсыарданан. Бүгүн биһиэхэ чөл күн. Чөл күн диэн буолар бүгүн. Чөл күн. Хасын, хасын сүбэ күн. Бүгүн чөл күн. Бүгүн хадда эрэ эмискэ бары мустааллыбыт тутугуйду. Бүгүн Стас Прокопьев кэлэн турар, Артем Оконешников кэлэр, Николай Эллэевич баар уонна мин. Ыйааһыннарбыт бары араа-бараа. Ох курдук. Ыйааһыннар ээ төрдүөт буолан кисэй бүгүн. Ага. Мама чепчиге не валяешься. Э, блин, уже хин нормальный не хаскыны. Тон бес аңар. Оттон бес аңар тугу кыччатта буолаахча буолу. Миэнэ хэттон хэттэ баар атта хэттон хэттэ. Хэттон алта хэттон хэттэ. Стас киэн оннук буолуо да эмиэ. Оннук буолуо эмиэ. А конечно Артем киэнэ эмиэ оннук. Токи киэнэ өссө кыратык үрдүгэ буолуо. Ол иһин то средний ыйааһыммыт хэттон бес. Өссө тэҥ Аа, бары тэҥнэбит. Боевой ыйааһыммыт уопсайынан 75 эбит. 75 дьоннор үһү. 75 дьоннор аа бары. Если что, ол иһин бүгүн киси. 75 иккидер эпте. Стас боланы мастерс 1 эпте. Мастерс 1-га хапсар. А? Мен была мастерс 4. А? Кырдьаҕас битэ. Оо, Кини боллана От 40 до 50 эдэр бэтэрээ. Биһиэхэ зато хаастаах бэтэрээммит чытаамы титулованнай булла дии. Маастар үрдүнэн маастар, хас маастар инниэбит курдук эбит ол. Биһи бу барыста уулусса аттара. Стас туоранныктаах инде уохтара зря дэнниэ курдук. Стаска баар буолла туох республиканскай дэрги миэстэ Рыттаали. Туох эрэ баара буолуо да? Баар буолла. Кырата первый баар. Төгөрө шоннук. Кэтэһэ. Мин дальше киссилер буолуохтара. Отон Николай Ильич бу киссилертэн туох бүгүн чемпионнуу санаалаахында или хадда балаһыанньа хаддааттан диэбит кутуттун. Отон настрой хадда бүгүн кэһэтэлиибин диэн олороон дуу или Билбэтим да балаһыанньаттан көрүлүө буллаҕа диэттэн Антону кэһэтэр дим Ото мин Стас кутталлаах киһи. А, Стас кутталлаах. Артему Ваас кэһэтэбин диэ. Артему хайыма өтө болду. Бу яга кэһэтэн кэлбит. Мен бүгүн настроем адьахай болса. Мен бүгүн настроем очень боевой. Бүгүн вообще олох. Ото биир да хотуру биэрэ санаам ох. Үһүннэрин 2-0 да санаалаах олорум. Запредельный, запредельный настрой ебать. Туот чахайа диэ. Рабочая. Хана дартын хажа астаас бу участник номер 3 бүгүҥҥү. Үлэ үлэ быыһыгар Кэлбэтэ араатта, көстүбэтэ араатта. Ата нахуй дьарыктанааччы. Тоҕус чаас. Өссө намта кэлээмдэ. Көтөн кэлээт сразу видеолаһа кэлэр уота. Участник номер 4 оконечника Артем. Орто халма. Бу тахсар духтам Явный Влади. Оконечника Артем орто халма. Бүгүн круговой. Круговой дии. Артем бүгүн балаһыннанан ай кэллаан дии. Чемпионнуу санаалаахында бүгүн. Ээ, ханнык ол. Башы дух. Ыллыы, ыллыы туга. Да? Биһи Стас быйыл хадьар чемпион. кыдьаҕастар булаппыт Николай Ляштин. Э эдэрдэр эдэрдэр бастаан киирсэҕэ диинге. Артем Оконешников сразу ууннан эрэр бэйэтэ. Кими да кэтэспэккэ, ох, хата, уол өссө да сүө ууннары. Кыста сыһар дутуйду. Хайа төр кисебити нарат төрдө. Биһи уунарсыкка ари дьаажанна. А, давай. Чэйин антон туда-сюда кидит. Э, оҕор пока. Жергедин такалла. Ох ты, беда. Бастаан биһэр Артемну эһик киэн да. Антон кыайыылаахтар кыайыылаахтар иттеген да. Или Круговой был. Ата хэ. Лера, кикси. Отай, отай. Кыһыл муннук тала. Да. Кыһыл муннук тала. Артем, поменяй кенжери. Конечников. О, Артема Конечников, он Антон Зыков. А, вот так, да. Да. Алдан! Главный судья Кырыл талап, көндөрөр. Николай Ляш, главный судья. Ортоку захват. Туда. Туда Тутан. Лиме, туку захват. Тутуар. Лөкөн! Şey, de, Алтай. Эдер, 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 эдер курдук. Хала! Олох спидавани. Во-во-во! Во-во, Антон! Тутта, тутта. Күлүстер! Шот бит-битке. Күлүскө кийтинде. Да. Третий. Решающий. Блин, старка хадах бар бытта. Вот в чем дело. Тутта, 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 Антон тутта. Артем тутар, Артем. Он лох напрягтар. Да. Во, во, А, ура! Ага, ага. Стойка! Атака холба! Кыратык. Үйәні бар бері тақтын. Тарбақ, тарбақта. Артем, бетре. Дальше хүйт. Оп, чемпион, чемпион. Николай Ильич, Стас Прокопьев. Көсүөлэхтэрэ ыраатта буолуо. Бile, Дьэ! Москва фотографпыт диэн Оннук, оннук. Икки круг. Биир ноого Николай Алеевич туһатыгар баран Ким талар? Күөх тала. Ортотуттан ылабын диир. Один-один! Это что за битвы сегодня происходят? Олох тэҥнээх киирсиилэр барыта. Ото уолаттар ыйааһыннара барыта ара-бара. Кыам оҕо конечно Артем оҕоһун балаппа. Барда барда. Олош. Нерена. Үһүс киирсиилэрэ. Один-один. Стас Прокопьев хайда эрэ увереннай курдук. Кухана Үһэттэн старт. Два-один, Николай Ильич хоттордо. Бэтэрээннэргэ бүгүн бэтэрээннэргэ кыайыылаах Стас Прокопьев буолла. Бэти стилинэн Бэти стилинэн Чэрэ кыайбыттар диэн буолла бу тугуйду. Артем кыайара үчүгэй миэхэ Артем. Сайдаҕына мин Артему кыайдахпына мин бастыахпын сөп. Оннук иин туруктаахта хайдах ара. Аха. Да? Очома хайда бастыахпын Бэрэ. Көрүҥ ол туохта элли. Чэ болдун. Эди лээш мин уже кыайан турабын курдук ханамнын сөйле. Э, чарым баттара. Барыга дебуттана. Аа. Кö бу кыайбытта. Мин Артема конечно кыайбыта Стас Прокопьев. Чара. Туттубут. Төкүнүттүлэр оҕолор. На своем стиле. Төкүнүттүлэр. Хатасский, в скобочках, техасский стиль диэн. 1-0 Стас Прокопьев. Күөх таһыттан ылабын диэтэ. Биир өттүн тат Артем, хайдах буолан? Биир өттүн тат. Чисто на тяге, чисто лох, чисто просто. Ух. Технично. Стас Прокопьев. Туох диэн кырдьаҕастары хайыахын сөбүй? Комментарий Өссө даҕаны Мин ол иһинэ эри хозяева уолsun бу кыһын жестко. Может было Э, вот так и халявишь Мин мин талабын эн көддөрөҕүн. Эн тас буолла. Мин отуттум. А, туттала. Фалат миэнэ буолла. Көр. Чэ, давай. Настройкалан. Республика не Республика полуфинал. Полуфинал. Кыргында финалга тахсан. Устаады хотурда онтон зытап. О, стойкаван, стойкаван. Дьэ бу хайдай. Онно Антон Зыгов. Ханна барды тутуйду. Бүтүй динникканаңы. Оо, бэлэм, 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 бэлэм эбит, бэлэм эбит, бэлэм эбит, бэлэм эбит. Оо, сакарина. Оо, сүүрэн, сүүрэн кэбистэ. Так, бэлэм, түк! Тут, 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 тут. Во, во, во. Да, да, да. Оо, тутуулла, тутуулла. Ылай, давай, ыытан эрэ, Агату чемпионатыгар Кыйла. Таҕайах тылла. Кыйылаах киһи Ча боллу. Бывает в жизни огорчение. Сара, ким кыайбыт иккис месте буолар. Кыһыл мунуктан Артем Маканечка Орто Халыма. Орто Халыма улуусунайын иккис бочуоттаах миэстэлээҕэ. Ини ладно. Уонна Николай Аллаевич. 13 төгүллээх республика чемпиона, 2 төгүллээх Манчаары чемпиона. Бүгүн үрүҥ көмүһү баҕа сылдьа барабын намҥа диир. Эллээбиш төкүнүйдэ. Орто халыма үрүҥ көмүстээҕэ. 1-0. Дьэрэ 1-0 орто халыма диэки. Явно 2-0 ыытабын диэн олорор да тугуй онну курдук эрайда. Ата Эллээбиш ортотуттан таһыттан ылла. Сүүрсэбин диир баҕа. Хатанна. Ыыта түс. Аха. Хоп хоп! Эллээби хылаппытта. 2-0. Иккис месте Артем Огонешников. Балаһына хата. Нормально. Төтөддөн киирсүү күрэхпит бүттэ. Бастакы миэстэ Стас Прокопьев аҕыйах тылла подписчиктарга. Подписчик. Еще и барда. Уота дьарыктар хайда эбит, бэлэмнэр хайда эбит. Айка жестко. Жестко. Аны аныскы пятница киирсиэхэ Ото хуа билин дьарык. Кыайталааман барда. Калима, ха. Фух. Артема, конечно. За счет яхманан кайдым просто. Ну, пала, оҕон бибин дигин да. Ләвиш аттон бес. Ата ләвиш бүтэһиккэр дии киистигэр тарбах туппата дуу или хаддара бэлэммэ хуохтуу или хаддара. Туох диэн комментируйдух? Чувство, чувство, элбэхтэ Москва надо бит хамсааһыҥҥа мин били уже сааһырамын реакция мөттөөбүт олиин прямой тардаатыыбын. Отоҕуна яһана кыраба? Яһаным тэ наһаа хэттуун алта. Тара та. Фу. Ото мен бу. Да кисе адам да мен дааны. Биирдэ даҕаны 2-0 барбатым ду. Э, Стаска бардым да. Стаска 2-0. Онно то бардан толох. Бүтэһикпин хааллардым. Чэһин этим. Все отдал. Чөй дьарык бүттэ. Жестко киссилер буоллулар, спарринг көммүт как и ожидалось буолла, еще бай киссилер буоллулар, олох тэҥнээх киссилер буоллулар диэххэ наада. А, Николай Ильич? 2-1 барда тэҥнээх. А, 2-1, 2-1, барыта күүстээх, уохтаах. Уолаттар хайдах буолбуттар диэн аатыгыный? Уолаттар билиннэхтэрэ, кыаттарбыппыттан оборот үөрдүм диэх Аа, Эбиллибиттэр улаата уолаттар. Тэбэ. Дьэрээчиллибитэхтэр. Оконечников Артем. Бүгүн хаҥас сарсыарда көтөн кэлээт сразу кэллэ залга. Балайна хайдах чыһанаатын? Стастыын иккис миэстэ буоллун дии. Стаска тон чэртэн куттаммыта буолан. Тостаалын сразу? Оннук курдук. Тостаалын тугу. Иннэ гына оннук Стаспыт сразу кэлэн кыайталаан баран барбыта. Отон ыбылы кисе хатааты бейдааныстааҕы кытта. Олох маннык туохтук туохтук тихой на уверенных индия курдук хотторботубут диэххэ наада. Күүстээх киисиинэн Күүстээх киирсиинэн. Ото бу уонна блокпут манан түмүктэн түмүктэнэ булла дии. Чэ уонна аҕыйах тылла өссө попиштага Чилли чиллихан эрэ Охтонно санаан түһэрбэккэ хоттордохон өссө Хотторуу хаһан баа баар диэ. Өссө кыайан туран чиллиэхэ наада. Туох баар ошибкаан бардын туохтаан барытын взвешивайдаан анализтаан баран ону туоратар гына. Айа эн бүгүн эмиэ анализ баҕадын буоллун. Буолан булла. Олох токуйдаабакка кэлбиккин да? Тактика туһунан токуйдаабакка кэлбитим онтукам охсулаах буолла диye. Охсулаах буолла диye. Иннэ гына оннук. Ол иһин аныгыскы пятницаҕа аныгыскы киирсиилэргэ явно кыайардыы бараллар. Ол иһин Пятница киирсиэхпит эмиэ. Дьэ киирсиэхпит.